Hey guys, ningathi nqama nizawuthanda unqaba kwezinsuku. Ku-trick ifonini eyijani bayifuna ematrasini. Bafuna undiluzisa ibhamjinity quick and fast. Nina la teki benisithi imbi apha on social media ndiyithengile ke mna ke. Ndithengile la bhathu ikhalanga. Benifuna iphezi i2 enye ndiyinike icrush yam Uncle Thobbs but ke bengekho size 14. Kaloku inyawo la ndoda linabe ngathi yilimousine. Uwenza kaloku leyo ndiquestiona kwa i-mental health yomuntu one-crush kum mos. Vele ngiqonde hayi icacile bazithi idado bawo uncama apha. Awusoze kaloku mfundini ithi life yakho ihamba kakuhle usuku decide bazocrush isimenxe somuntu esifana nami. Ijana iyo ne-pretty boy mos uhanti iyo ne-nice guy mna. Bakhona umafa phana uMaster D noko ke eziya i-fruit cakes i-fuckable. But ke asikho lapho namhlanje man guys. U-trick yenye into namcimbi oncwaswa i-gay guy ungayazi uba i-compliment okanye makube offended. But hey yothusa into ngo-2023 fonini sithomene ne-close minded fuckwits ezi-homophobic. Ezinye ii-comments zenu mani kula video ndithi ababhobho ke baphila phansi kweliphi ilitshe kanti bona bodwa bayiphose tushe meyona point yala video esasimenxe sala gilda ine-lazy eye nalamhlehlo wabasisi baOver30 banento zabo. Lamagxadi aCompeta nonoTaxi fonini baye ngemisintsila ngomkhaba nentsula enxaphileyo enemileage kasiyaya. Andiyazi nalento ayenzayo ngala-nail cutter kwezanzipho zitshonileyo zibonakalayo baziqhela ukhukhuzwa ngezinyo. Iwesi nimgqibele phaa ku-TikTok mnekhalezela ilifa lembisa zikamamakhe ndathi Olive bakula age uthakatha nyani ngoku. But ke wethu guys kumntu naye umjita man yo as long as happy yena qanga choices zakhe kuza basathwani na guys.